Поздрав за Рубин и Иван, наказателите. Наказателите, Катари, Бари, Стара Загора, Пинела, најкурвари па принцип, со скебут, манге, тоња и тега. А баќе ако се наложи, качел курвари, калелен тумаре румне, пенен ка испиринен, тумаре банка матја, направо камерен туменге, бакатар душмани, макерен бутлај фора, те намарен тумен, капаген тумаро шеро. Вали гарми на Рубин Иванот, ново им варви, капераве тумен пенена, о наказатели. Само на лајфове се каните, километри далече, правите се на чингета. Ше ги няма пред нас, мајко бе. Пушен со манге мени пенен. Макерен бутлај фора, коркоре, каперава стумен, ще ви вземем жените. Ще ви спрем банкоматите, пенена, о Рубин Иван, наказателите. Тумен сме да кера саменге со манга, Чаника старчи дарав ще ви бие, наляво надясно чанга ка перавас. Шматките си лајат, а кервана си върви. Мишки пенела, о Рубин Иван, където и може, минава където не стреля.